Jadi sudah banyak nih follower sini. Sudah banyak ya. Lumayan. Wah. Apa namanya nanti kita subscribe. Terapi Karangeta namanya. Terapi Karangeta. Karangetang. Oh, Karangeta ya. Nanti saya cari dia. Jangan Apa? dia Facebook apa? YouTube. YouTube ya. Oh, Jangan iya. tongkat tangannya, pas raja. Begini. Ya. Wah, masuk dingin nih, Cek. Pusing kah? Sini pusing. Iya, kamu soal. Soalnya ini nih. Iya. Kayak berat kepala. Betul. Karangeta. Sekali kepala ini. Iya. Kayak capek. Aduh. Wah, itu di orang mereka kerja. Aduh. Ini habis video ini ya. Untung si siapa ini? Yang dari mana sniper itu pindah ke sini? Jabatan ini. Sniper pindah ke tadi malam dia kemarin dia pergi keluar. Dia mencari Oh, pada ada itu. di situ ya. Itu pasal Ya ada kalau di Talang. Talang ada. kenapa keluar lagi? Maka berapa hari kemarin saya nggak ada nurut teman-teman. Terus sekarang ini bikin batuk. Iya, itu yang gimana ya? Dua kali. Dua kali Mas. Baru dapat. Berarti harus selesai lagi besok. Sakit ini deh. Tahan ya. Ada. Uh. Ada. Sudah kena di pinggang ini berarti ya? Iya, kadang memang ini. Hah? Iya, kadang memang sakit. Tahan sakit sekali. Oh. Buka mirip ya. Iya tahan lagi. Oh, sakit. Kolesterol sih nggak ada. Nggak ada kolesterol. Nggak ada. Cuma itu aja kan. Waduh. Kalau kita sedikit kecil, Ya ini. bang sih ya. Saya sedikit kecil kalau malam. Malah kalau dingin. Taruh. Tahan sakit sekali. Ini juga tahan. Ini berarti pantat leher ya sering sakit ya? Iya. Ini. Di situ ya. Nah, ya duduk. Sebentar sini. Sini aja. Ini lepas nggak? Ya aja dong. Oh, sakit. Berat kepala itu. Terus
Sekali. Jauh begini. Iya ya. Bisa hilang batuk kan? Bisa, udah bisa tidur dengan cuma batuk belum tuntas itu. Sekali lagi udah Sudah tuntas. lain tuntas ya. Oh, itu juga sisa kayak Apa? batuk. Iya, batuk itu. Kali lipat. Udah biar aja. Pas lah. Tiket pos itu nggak minum. Saya mau mandi, tunggu dulu masih panas, jam 9-10 lah. Saya jarang mandi kalau malam. Saya kalau siang saya nggak mandi. Saya pagi.